Sarani Katólika Parókia Ossu, Munisípiu Viqueque, ho hakmatek halo prosisaun akompaña lilin nia naroman hodi tama to'o igreja antes simu Na'i Jesus Kristu nia moris-hi'as husi mate. Serimónia prosisaun ne'ebé akompaña ho lilin nia naroman furak ne'e iha sábadu kalan Aleluia, hahú tuku 8 kalan iha Rezidénsia Santa Terezinha do Menino Jesus, Ossu. Iha selebrasaun misa sábadu Aleluia ne'e, amu selebrante Hipólito da Silva iha nia omilia hateten, Vijília Paskál ba kalan ne'e selebra Na'i Jesus Kristu nia moris husi mate. Liuhusi prosisaun ida-ne'e, hatudu katak Kristu tama ba mundu lori naroman, hodi duni sai nakukun sira mundu nian. Santu ninia plenitude. Basá ho Vijília Paskál ba kalan ida-ne'e, ita selebra loloos mistériu Jesus nia mate iha krús no nia moris-hi'as, hodi sai símbolu naroman ba mundu. Hahú husi ahi-matan-inan i prosisaun lilin mai igreja laran, hatudu momoos mai ita katak Kristu tama ba mundu lori naroman hodi duni sai nakukun sira mundu nian. Ne'e katak Jesus nia moris-hi'as husi mate, lori naroman atu haroman nakukun sira sala nian. Katak ita-nia hahalok sira ne'ebé halo ema ta'uk, ema nakdedar, liuliu ho hahalok aat hotu ne'ebé ita halo i mundu halo. Tan naroman kalan ida-ne'e ita bele dehan, lori duni perdaun ba sala, no obriga mós ema hotu atu hatudu hahalok di'ak hodi husik hahalok aat sira hotu. Entretantu, iha serimónia selebrasaun simu Na'i Jesus Kristu nia moris-hi'as husi mate, sarani hotu simu ahi naroman foun, akompaña ho múzika Glória ho Aleluia. Misa remata ho seguru, tanba sarani sira-nia dixiplina, akompaña husi ekipa seguransa igreja no PNTL. Husi Viqueque, Ossu, reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.